ধর্মপ্রাণ প্রিয় উপাসক উপাসিকাবৃন্দ, আজকে আমরা সংক্ষিপ্ত আটানাটিয়া সুত্তং শ্রবণ করব। তো এই সূত্রটা দীর্ঘ আকারেও আছে এবং সংক্ষিপ্ত আকারেও আছে। যেটা সংক্ষিপ্ত, সেখানে তথাগত সম্যক সম্বুদ্ধগণ এই 100 কল্পের ভিতরে যে সাতজন সম্যক সম্বুদ্ধ উৎপন্ন হয়েছেন, তাদেরই গুণাবলী এবং তাদের যে গুণরাশিকে শিরোধার্য করে যে সূত্র তৈরি হয়েছে, সেটাকে বলা হয় আটানাটিয়া সুত্তং। তাহলে অমনুষ্য উপদ্রব এবং অনেক প্রকারের যে উপদ্রবগুলো, ঘরে বাড়িতে যেগুলো উপদ্রবগুলো আসে, অমনুষ্য উপদ্রব, সেই উপদ্রব থেকে যক্ষ, নাগ, পিশাচ আদি সেই সকল তাদের উপদ্রব থেকে রক্ষা পাওয়ার জন্য এই সূত্র অত্যন্ত বলশালী এবং তেজসম্পন্ন। এই সূত্র পাঠ করলে আমরা জীবনে অনেক প্রকারের দুঃখ থেকে মুক্ত হয়ে সুখী জীবন আমরা গত করতে পারি। তো আজ আমরা আটানাটিয়া সুত্তং শ্রবণ করব। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi sadā kibbisakārihi, parisānaṃ catussannaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ desesi mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ, ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā, sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesarajjehi upāgatā, sabbe te paṭijānanti āsabhaṭṭhānamuttamaṃ, sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, dhammacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, dvattiṃsalakkhaṇūpetā asītānubyañjanadharā, vyāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahappabhā mahātejā mahapaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā, dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyanā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogā vinimutto sabbasantāpavajjito. Sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimantā ca ye devā vasantā idha sāsane. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā.